Bienvenido. Bienvenido a la historia de esta noche. Acomódate ahora, donde quiera que estés. Deja que el peso de tu cuerpo se hunda un poco más en lo que te sostiene: el colchón, la almohada, el pliegue suave de una manta. No te queda nada por hacer hoy, nada que planear, nada que recordar, nada que cargar. Has llegado al extremo silencioso del día, y el extremo silencioso del día te ha estado esperando. Deja que tus hombros se ablanden, deja que tu mandíbula se afloje, apenas un poco. Deja que tus manos descansen donde están, con las palmas vueltas como ellas prefieran estar. Nota, si quieres, la manera lenta en que tu aliento entra y la manera aún más lenta en que sale. No necesitas profundizarlo, no necesitas cambiarlo. Ya está haciendo el trabajo apacible de llevarte hacia el sueño. Esta noche vas a derivar hacia algún lugar tibio, algún lugar lejos de cualquier reloj, algún lugar bajo el agua y sin embargo lleno de aire. No necesitarás recordar ningún nombre, ni seguir ninguna trama, ni sostener ningún hilo. Si tu atención divaga, eso es bienvenido. Si se disuelve por completo en el sueño, eso es aún más bienvenido. La historia seguirá su curso sin ti, tan callada como la marea. Así que cierra los ojos, si no los tienes ya cerrados. Deja que la habitación a tu alrededor se vuelva distante, del modo en que se vuelve distante una orilla cuando te alejas de ella en una pequeña barca. Deja que los sonidos del mundo se ablanden, uno por uno. Deja que las pequeñas preocupaciones del día, incluso las amables, se asienten en el fondo, como arena en un vaso de agua clara. Y mientras comienzas a derivar, imagina, muy suavemente, un mar tibio, un mar poco profundo, entibiado por el sol, en alguna hora que no es ni mañana ni tarde, solo un largo azul intermedio. Imagina la luz bajando a través del agua en columnas lentas e inclinadas. Imagina la superficie sobre ti, arrugada y suave, como un trozo de seda movido por una mano dormida. Hacia allí vamos. Un lugar que zumba, un lugar que respira, un arrecife que durante mucho tiempo ha ido creciendo hasta tomar la forma de la música. Llegas al arrecife poco a poco, de la manera en que se llega a un sueño, sin recordar el viaje. El agua está tibia contra tu piel, a la temperatura de un baño que lleva un rato preparado. Sobre ti, la superficie se riza en un pálido plateado. Debajo de ti comienza el arrecife. No es como otros arrecifes. Es una cosa teselada, una extensión cuidadosamente estampada de esponjas en tonos pastel, encajadas como si alguna mano paciente las hubiera dispuesto baldosa por el fondo del mar. Verde pálido, rosa suave, crema polvoriento, un azul tan tenue que es casi del color de la leche. Las esponjas han crecido altas y huecas, algunas no más anchas que tu muñeca, otras tan anchas como un barril, otras más altas que una persona, alzándose en racimos y en filas. Y cada una de ellas es un tubo. El arrecife, ves, ha crecido tomando la forma de un gran órgano. Un órgano que nadie construyó. Un órgano que se construyó a sí mismo, lentamente, a lo largo de siglos, mientras la marea entraba y salía pacientemente, entraba y salía, encontrando su voz. El agua entra por la base de cada esponja, sube por la cámara interior, empuja aire tibio por unos poros diminutos en lo alto, y de ahí sale una nota baja, lanosa, un acorde redondo y suave, como sonaría una manta de fieltro si una manta pudiera cantar. Ahora escuchas, puedes oírlo incluso, antes de verlo por completo. Un acorde largo y bajo, elevándose a través del agua, ni fuerte, ni insistente, de esos sonidos que sientes tanto en el pecho como en los oídos. Se eleva, y entonces comienza a descender, lentamente,
mientras la marea cambia de rumbo y un nuevo acorde empieza a crecer por debajo. Esa es la respiración del arrecife. Esa es la música que la marea está tocando todo el día, toda la noche, sin cansarse jamás. Sobre el arrecife, en el centro de todo, se asienta una pequeña casa redonda, una casa de escucha, construida dentro de una cúpula de coral pálido, con una puerta de madera curtida por la intemperie y un techo del color de la espuma de mar. Postigos de celosía se abren al aire de arriba y un suelo de vidrio se abre al agua de abajo. Aquí es donde vive la cuidadora. Aquí es a donde vas. Sientes que te elevas suavemente, como suben las burbujas, no deprisa, sino con paso firme, y emerges al lado de un largo muelle de tablones blanqueados por el sol. El muelle huele a sal, a madera seca y un poco a cuerda tibia. Al final del muelle está la casa de escucha, y junto a la casa de escucha, atada con un solo lazo de cordel pálido, hay una pequeña coracle de fondo de vidrio, redonda como un plato, meciéndose levemente con el aliento de la marea. La cuidadora ya está allí. Es una mujer sin prisa, con plata en el cabello y un rostro que ha pasado muchos años mirando pacientemente las cosas pequeñas. Lleva un blusón holgado de lino color avena y sobre él un largo delantal cosido con pequeños bolsillos, y alrededor del cuello, en un cordón suave, cuelga una pequeña llave de afinar de latón, pulida por años de ser sostenida. No alza la mirada hacia ti. Está ocupada, muy suavemente, con un tarro de barro lleno de guijarros. Puedes oírla clasificándolos. El clic suave de piedra contra piedra. Clic, clic, una pausa. Clic. Está eligiendo los adecuados, sopesándolos en la palma, alzando algunos a la luz, devolviendo otros al tarro. Cada guijarro tiene su propia pequeña voz cuando se deja caer dentro de la garganta de una esponja, y ella está reuniendo el conjunto de hoy. La observas un rato. No hace falta que te presentes. En este lugar, a los visitantes simplemente se les nota y se les incluye con suavidad, como un río lento incluye una hoja que ha caído sobre su superficie. Al cabo de un rato, hace un gesto, con una inclinación del mentón, hacia la coracle. Puedes acompañarla si quieres. La ronda tomará el tiempo que tome. La marea no tiene prisa. Ella tampoco. Bajas a la coracle. Se mece suavemente, luego se asienta. El fondo de la barca es un único disco redondo de vidrio grueso y transparente, y a través de él puedes ver el arrecife debajo de ti, un jardín lento de tubos pastel, con la luz del sol cortando hacia abajo entre ellos en largas columnas verdes. Te sientas en el banco acolchado. La cuidadora se sienta frente a ti, el tarro de barro entre sus rodillas, y con un pequeño remo de madera empuja para alejarse del muelle. La coracle deriva. No tanto viaja como deambula. El propio arrecife parece llevarte, las corrientes lentas atrayéndote de cámara en cámara, como una melodía atrae al oído de nota en nota. Te reclinas, dejando que el aire tibio se asiente alrededor de tus hombros. El olor dulce y salado del mar sube desde el agua y se mezcla con un débil rastro de vainilla, el aceite de lámpara que la cuidadora lleva en un pequeño frasco en su delantal, por si la ronda se extiende hasta el atardecer azul. Debajo de ti, a través del vidrio, aparece la primera cámara. Es una esponja alta de color verde pálido, ancha como un barril, con la boca abierta en lo alto, en un borde suave y festoneado. Puedes ver el agua moviéndose dentro de ella, suave, suavemente, subiendo y bajando con la marea. Mientras el agua sube, el aire se va escapando por los diminutos poros de sus costados y un acorde grave se hincha a tu alrededor, amplio, lanoso, cálido,
agua vuelve a bajar, el acorde se suaviza, casi desaparece, y en ese silencio entre acordes puedes oír los sonidos más pequeños, el chasquido de un camaroncito sobre el fondo del arrecife, el lento golpecito de una piedrita acomodándose, la respiración de la cuidadora a tu lado. Ella escucha. Su cabeza se inclina apenas. Está oyendo algo en ese acorde que es difícil de poner en palabras. Algo sobre su altura, la manera en que se inclina un poco, la manera en que una de sus voces interiores es ligeramente menos redonda de lo que debería, pero no se mueve para corregirlo. Todavía no. Solo escucha y luego asiente, despacio, como si tomara una pequeña nota para sí misma en algún paciente registro interior. El coracle sigue a la deriva. La siguiente cámara es más pequeña. Un grupo de esponjas color rosa reunidas como los tubos de un pequeño coro. Estas cantan más agudo, no brillante, nunca brillante, sino un agudo suave, redondeado, como una madre podría tararearle a un niño dormido. Observas cómo un pequeño cardumen de peces plateados las atraviesa y sus sombras se deslizan por el suelo de cristal del coracle, formas lentas que pasan bajo ti como nubes a través de una ventana. Sientes que ya estás aminorando. Tus hombros se han ablandado un poco más. Tu respiración va igualando, casi sin que lo notes, la larga respiración del arrecife. Entra cuando el acorde sube, sale cuando el acorde baja. Entra, sale, entra, sale. La cuidadora mete la mano en la jarra de arcilla y elige una piedrita plana, suave como una moneda. La sostiene a la luz. La da vuelta una vez, 2 veces. La deja caer de nuevo en la jarra con un suave clic. Esta no. Hoy no. El coracle sigue a la deriva y el arrecife canta a tu alrededor. Vas comprendiendo lentamente muchos tipos de cámaras en este arrecife. Están los tubos anchos y bajos que cantan las notas largas y profundas, las que recorren tu cuerpo antes de llegar a tus oídos. Están los tubos esbeltos, agrupados en bosquecillos, que cantan las voces medias, las cálidas y lanosas que llenan los espacios intermedios. Y están los tubos diminutos, no más gruesos que un dedo, que cantan las voces más altas y suaves, voces que son casi solo aliento, casi solo la sensación de un aliento. Juntos forman acordes, no melodías. El arrecife en realidad no toca melodías, sino acordes lentos, cambiantes, de la manera en que un cielo pasa de un azul a otro azul, sin parecer nunca moverse del todo. Un acorde se funde en el siguiente tan lentamente que no puedes decir exactamente cuándo termina uno y empieza el otro. Solo sabes que la música ahora es distinta de la que era hace un rato y que la diferencia es bienvenida. Vas a la deriva sobre una amplia extensión de esponjas color crema, con sus cimas justo bajo la línea del agua. La luz del sol las alcanza y las vuelve doradas. A través del suelo de cristal puedes ver hacia abajo, entre ellas, hasta un suave hueco iluminado, donde un único pulpo está posado sobre una piedra lisa, cambiando lentamente de color, de un lavanda pálido a un durazno pálido y de vuelta, como si soñara en voz alta. No te nota. Está ocupado con sus pensamientos tranquilos. La cuidadora sonríe, apenas cuando lo ve. Inclina un pequeño asentimiento en su dirección. Un viejo vecino. No lo molesta. No molesta nada en realidad. Todo su oficio es el oficio de no molestar, de tocar el arrecife solo en la medida en que el arrecife desea ser tocado, y no más. El coracle sigue avanzando a la deriva, hacia una parte del arrecife donde las esponjas crecen en largas hileras curvas, como las teclas de algún instrumento dormido.
Aquí los acordes son particularmente graves, redondos, lanosos, casi sentidos más que oídos. Puedes sentirlos en las plantas de los pies, en la parte baja de la espalda, en el lugar detrás del esternón, donde el aliento se convierte en calor. La cuidadora detiene su remar. Deja que el coracle aminore por sí solo. Luego se inclina por el costado, hunde las manos en el agua tibia y suavemente, muy suavemente, baja la oreja hacia la superficie. Está escuchando el arrecife desde abajo. La observas hacerlo y al cabo de un momento, ella te indica con el más mínimo gesto que puedes hacer lo mismo si quieres. Así que te inclinas por tu lado del coracle y dejas que tu oreja se acerque al agua. El mar tibio te toca la mejilla y ahí, de pronto, no de pronto, ahí, lentamente, la música cambia. Desde abajo puedes oír las voces interiores, las partes del acorde que antes estaban escondidas. Puedes oír el suave susurro del agua moviéndose dentro de las cámaras. Puedes oír el diminuto clic de las piedritas ya en reposo en las gargantas de los tubos. Piedritas que la cuidadora, o su maestra, o la maestra de su maestra, colocaron allí hace mucho tiempo para afinar las voces justo así. Puedes oír al arrecife respirando. Te quedas así un rato. ¿Cuánto? No lo sabrías decir. El arrecife no mide el tiempo en minutos, mide el tiempo en acordes. Cuando por fin levantas la cabeza, la cuidadora ya está sentada de nuevo, el cabello húmedo en los bordes, el rostro en paz. Toma el remo y da una sola palada lenta. El coracle sigue a la deriva. Pasa sobre una cámara que la cuidadora observa con más cuidado que las otras. Es una esponja alta, casi tan alta como la casa de escucha, rosa pálido en la base y casi blanca en el borde. A medida que la marea la atraviesa, su acorde sube y baja, y notas, incluso con tu oído poco entrenado, que algo en él se inclina, no de manera desagradable, no de manera errónea, solo un poco bajo, como si la nota se hubiera sentado más abajo que sus vecinas y estuviera contenta de descansar ahí. La cuidadora ladea la cabeza. Escucha a través de una subida y bajada. Escucha a través de otra. Levanta la llave de afinación de bronce que cuelga de su cordón. La gira distraídamente entre los dedos y luego la deja caer de nuevo contra su pecho. Hoy no. Mañana quizá. O pasado mañana. La cámara esperará. El arrecife esperará. Incluso una ligera bemolización en un acorde tan lento es una forma de belleza. Una segunda cámara ligeramente baja aparece un poco más adelante y una tercera en algún lugar más allá, y la cuidadora las considera a todas con la misma calma paciente. 3 cámaras, todas un poco bajas, todas esperando. No elige entre ellas. Las deja estar en su mente del modo en que uno deja varias pequeñas bondades quedarse en el corazón, sin jerarquía, sin urgencia, simplemente sostenidas. Vas a la deriva. La luz a través del agua ha comenzado a suavizarse ahora, apenas un poco. El sol se ha inclinado en algún lugar allá arriba, y las columnas oblicuas que descienden por la superficie son de un verde más profundo que antes y más largas. El arrecife sigue cantando, acorde tras acorde, acordes que se vuelven quizá un poco más cálidos, un poco más dorados en su sensación. La cuidadora mete la mano en una pequeña canasta a sus pies y saca un paño doblado. Dentro hay un trozo de pan moreno y blando, una cuña de queso pálido y una pequeña taza de barro que ella llena con un frasco tapado. Te ofrece un poco, ladeando la cabeza. Aceptas. El pan es denso y un poco dulce,
con una corteza que cruje suavemente entre tus dientes. El queso sabe levemente a hierba y a sal. La bebida es fresca, con un dejo de algo herbal, quizá hinojo, quizá otra cosa, algo que crece en las rocas secas por encima de la línea de marea. Comes despacio. El cayuco se deja llevar. El arrecife canta. Después de un rato, un pez loro, brillante como un cuenco pintado, nada hasta el costado del cayuco y husmea con curiosidad el borde de tu manga, allí donde se arrastra en el agua tibia. Sientes el pequeño tirón suave. El pez mordisquea, considera, mordisquea otra vez. No le interesa comerte. Le interesa probar la rareza de la tela, del mismo modo que un niño somnoliento podría lamer un copo de nieve solo para ver a qué saben los copos de nieve. Tras un momento pierde el interés, se aleja y vuelve su cola brillante hacia un trozo de arrecife donde las algas le resultan más de su agrado. La cuidadora sonríe sobre su pan. Ha visto esto muchas veces. Sus mangas también han sido mordisqueadas en su día. Terminas tu pequeña comida. Las migas las sacudes por el costado, donde peces más pequeños se reúnen para reclamarlas. Un destello de plata y bronce bajo el cristal. Los observas un ratito, las formas de sus cuerpos y las formas de sus sombras moviéndose en su propia coreografía lenta. Entonces la cuidadora vuelve a tomar el remo y las rondas continúan. Lleva ahora el cayuco a una parte del arrecife donde harán falta los guijarros de su jarra de barro. No para afinar esta tarde, solo para reponer. Aquí hay un pequeño banco de guijarros, un lugar donde la corriente ha reunido piedras redondas, lisas, pulidas por el agua, en un suave hueco al pie del arrecife. La cuidadora se inclina otra vez por la borda y baja una pequeña red en forma de cazo con mango de madera. La hunde en el hueco y saca un puñado de guijarros, gris pálido, crema pálido, azul pálido, rosa pálido, cada uno no más grande que una moneda. Los extiende sobre una tabla plana cruzada sobre sus rodillas. Los clasifica uno por uno con las mismas manos pacientes de antes. Clic, clic. Los que conserva van a la jarra de barro. Los que devuelve al mar caen de vuelta con un pequeño plop, un pequeño anillo de ondas en la superficie, y desaparecen. La observas clasificar. No hay fórmula que puedas distinguir. Ella conoce el peso que está buscando, la forma, el pequeño zumbido particular que da una piedra cuando la golpea una vez contra el borde de la jarra. Algunas piedras son demasiado filosas y rasparían el interior de una esponja. Algunas son demasiado redondas y rodarían libres. Algunas son demasiado densas y se hundirían más allá de donde deberían reposar. Ella busca las piedras que se asentarán justo así, en la garganta del tubo justo, en el día justo. La jarra de barro se llena despacio. Clic, clic. Sientes que tus párpados se ablandan con cada pequeño sonido. Los clics llegan en un ritmo lento, casi como el tic-tac de un viejo reloj de madera, salvo que son más cálidos y más redondos, y nunca son del todo iguales dos veces. Para cuando la jarra está llena, la luz ha cambiado otra vez. Las columnas de luz solar son ahora de un verde más profundo, casi oliva en sus extremos inferiores. Los acordes del arrecife se han suavizado. Te das cuenta, con una pequeña ola de placer, de que has estado escuchando al arrecife todo este tiempo sin notarlo realmente, que la música ha seguido sonando, baja y cálida, como una manta tendida sobre tus hombros sin que hayas tenido que pedirla. La cuidadora pone la tapa a la jarra de barro. Se seca las manos en el delantal. Toma el remo y gira el cayuco, despacio, rumbo a casa.
El viaje de vuelta es más lento que el viaje de ida, aunque ninguno fue apresurado. Pasas por encima de cámaras por las que ya has pasado y cantan los mismos acordes cálidos, solo un poco cambiados por la inclinación de la luz, del modo en que una habitación familiar cambia con la tarde. Pasas el grupo de esponjas color rosa. Pasas las largas hileras curvas de tubos bajos y lanosos. Pasas por encima del hueco iluminado donde estaba el pulpo y descubres que el pulpo ya no está. Ha regresado a donde quiera que los pulpos vayan a soñar más profundamente. Las cámaras un poco apagadas siguen un poco apagadas. La cuidadora pasa junto a ellas con el mismo gesto suave de saludo, como quien saluda a una amiga dormida. La casa de escucha aparece más adelante, su cúpula de coral atrapando la cálida luz de la tarde, sus postigos descoloridos por el clima abiertos a la brisa suave de arriba. Junto al muelle, la cuerda sigue colgando, esperando al cayuco. Un pequeño pez rayado flota cerca de uno de los pilotes del muelle, su boca abriéndose y cerrándose despacio, como si él también respirara al compás del arrecife. La cuidadora arrima suavemente el cayuco al muelle, pasa la cuerda en lazo, recoge la jarra de barro contra su cadera y sale y te ofrece la mano, aunque apenas la necesitas. El muelle es firme y tus piernas son lentas pero seguras. Subes a las tablas tibias. La madera está blanda de sol bajo tus pies. Ella te lleva a la puerta de la casa de escucha. Es una puerta baja, con un picaporte de bronce del color de la miel, gastado y suave en un punto por muchos años de ser tocado. Ella la empuja para abrirla. Entras. La casa de escucha es una sola habitación redonda, cálida y fresca a la vez. Las paredes son de coral liso del color de la crema. El piso, justo en el centro, es un círculo de cristal grueso y transparente, encajado en un marco de madera y pulido hasta un brillo suave. A través del cristal puedes ver directamente hacia abajo, dentro del arrecife, las esponjas pastel abriéndose en abanico debajo de la casa, como un jardín lento y paciente. La luz verde inclinada jugando sobre ellas, la sombra ocasional y lenta de un pez al pasar, moviéndose por el cristal como una nube moviéndose por una ventana. Una mesa redonda está a un lado, con una sola silla, y sobre la mesa hay un libro abierto de papel húmedo, un pequeño frasco con lápices de grafito, una lámpara de aceite con base de bronce y una botella tapada de aceite para lámpara, el mismo aceite con aroma a vainilla que la cuidadora lleva en el frasco de su delantal. Al otro lado de la habitación hay una cama baja bajo una ventana con persianas, una manta suave doblada al pie. En la pared cuelgan varias llaves de afinar de bronce de distintos tamaños, cada una en su propia clavija. En una esquina, una pequeña estufa de barro brilla apenas anaranjada y sobre ella una tetera susurra, justo por debajo de la ebullición. La habitación huele a sal y a madera tibia y a vainilla y al rastro más leve de papel húmedo. Es el olor de un lugar que ha sido habitado con paciencia durante mucho tiempo por alguien que nunca ha tenido prisa. La cuidadora deja el jarro de barro en un estante junto a varios otros jarros, todos de forma similar, cada uno con su propio puñadito de guijarros cuidadosamente elegidos. Se quita el delantal y lo dobla sobre el respaldo de la silla. Levanta la tetera de la estufa y vierte agua humeante sobre las hojas en una vasija de barro marrón. El aroma del té se esparce, verde, herbáceo, ligeramente tostado. Sirve una taza para ella y una taza para ti. Las coloca sobre la mesa. Te sientas, envuelves la taza tibia con las manos, inhalas el vapor.
A través de las persianas de listones, sobre ti, entra el aire dulzón y salino. A través del piso de cristal, bajo ti, el arrecife sigue cantando. La cuidadora se sienta frente a ti. No habla. No le hace falta. Las dos simplemente escuchan, bebiendo a sorbos lentos, mientras el arrecife interpreta su larga tarde azul. Después de un rato se levanta y cruza hacia un baúl bajo junto a la cama. Lo abre y saca un pequeño paño suave y una delgada herramienta de bronce. Esta vez no es una llave de afinación, sino una especie de podadora larga y delgada, como un par de tijeras muy suaves. Las limpia con cuidado con el paño y las deposita sobre la mesa junto al libro de registro. Estas son las herramientas de mañana. Estas son las cosas que llevará consigo cuando salga hacia una de las 3 cámaras ligeramente planas y decida, con amabilidad, con calma, recortarla apenas un poco o recolocar un guijarro en su garganta por el ancho de una yema de dedo. Pero no ahora. Ahora es para descansar. Ahora es para sentarse en la casa que escucha mientras la marea cambia. Y como si fuera una señal, aunque nada en este lugar ocurre por señal, solo a tiempo, los acordes del arrecife empiezan a cambiar. La larga y baja subida se convierte en una larga y baja caída. Las notas cálidas y lanudas se adelgazan una por una, y en su lugar llega una quietud, un suave susurro submarino, el sonido que hace el arrecife cuando la marea está en su pausa más baja, sin entrar ni salir, simplemente descansando en el intervalo entre 2 respiraciones. Es el silencio más hermoso que has oído jamás. No es realmente silencio, es la respiración entre acordes. Te sientas dentro de ese susurro. Lo sientes posarse sobre tus hombros. Lo sientes posarse en la taza entre tus manos. La cuidadora cierra los ojos un momento, simplemente para honrarlo. Cuando los abre de nuevo, el nuevo acorde ha empezado a elevarse. Una nueva marea, comenzando su lento regreso, y el arrecife toma su primera respiración redonda y lanuda de la noche. La cuidadora se pone de pie, se acerca a la mesa y abre el libro de registro en una página nueva. El libro de registro es un libro suave, ligeramente húmedo, de papel pálido, encuadernado con hilo de lino, sus páginas levemente onduladas por el aire del mar. Las páginas están llenas, aunque no abarrotadas, de palabras sueltas. Cada día, comprendes, la cuidadora escribe una palabra que captura el sentir del arrecife en ese día, una palabra como redondo, una palabra como bajo, una palabra como amable, una palabra como paciente, una palabra como azul. Todo un año de días de una sola palabra, reuniéndose en silencio en un suave librito. Levanta un lápiz de grafito del frasco. Hace girar el lápiz una vez entre los dedos. Lo sostiene sobre la página húmeda, pensando. La observas. Puedes oír el pequeño rasgueo seco del lápiz al tocar el papel. No es un sonido agudo. Es suave, papelado, casi lanudo en sí mismo. El grafito se desliza con suavidad sobre la fibra ligeramente húmeda y lentamente, tan lentamente que al principio no sabes qué palabra será. Escribe una sola palabra, en letras pequeñas y cuidadas, en lo alto de la página. No puedes ver la palabra desde donde estás sentada. No necesitas verla. Es suya. Es del arrecife. Es el regalo de esta única y larga tarde azul, capturado por una mano serena. Deja el lápiz. Cierra el libro con delicadeza. Apoya la palma sobre la cubierta por un instante, como uno apoyaría la mano sobre el hombro de un amigo dormido. Luego se acerca a la lámpara. Levanta la pequeña botella con tapón, le quita el tapón
y vierte una medida cuidadosa de aceite con aroma a vainilla en la base de bronce de la lámpara. El leve aroma cálido a vainilla se eleva y se mezcla con el aire dulzón y salino. Vuelve a poner el tapón. Recorta la mecha con el paño suave. Enciende la lámpara con una larga y delgada astilla tomada de la estufa y aparece una pequeña llama suave de un dorado pálido, no mayor que la uña de un pulgar. La luz de la habitación cambia. Las paredes se vuelven más cálidas. El piso de cristal, que había estado brillante con la tarde, se vuelve más profundo, más tenue. El arrecife debajo de él, iluminado ahora por un azul suave y lento, ese tipo de azul que llega cuando el sol está bajo y el mar está paciente. La cuidadora vuelve a bajar la lámpara con un pequeño giro de una llave de bronce, hasta que es solo el más tenue susurro dorado de una llama. Suficiente para ver, suficiente para sentarse, suficiente para ir a la deriva. Regresa a su silla. Envuelve sus propias manos alrededor de su taza de té que se va enfriando. Cierra los ojos y escucha. El arrecife sigue cantando, bajo y cálido, respirando sus largos acordes parejos. La luz sobre ti se desvanece, despacio, despacio, a través de las persianas de listones. Las sombras sobre el piso de cristal se vuelven más suaves, más largas, hasta que no puedes distinguir dónde termina una sombra y comienza otra. Sientes que tu cuerpo se hunde más en la silla. Sientes que tus hombros se ablandan aún más. Sientes que tu respiración se alarga. Inhalas, exhalas, inhalas con la marea, exhalas con la marea. La cuidadora, después de un rato, se levanta de nuevo y va hacia la cama bajo la ventana. Toma la suave manta doblada del pie de la cama, la lleva a través de la habitación y la posa con suavidad sobre tus rodillas y alrededor de tus hombros. Huele levemente a cedro y a sal, a lino secado al sol y a viejos cuartos silenciosos. Tiene exactamente el peso justo, tiene exactamente el calor justo. Vuelve a su silla y junta las manos sobre el regazo. Y aquí, en esta casa redonda de coral, en esta tarde cálida y serena que se transforma con suavidad en noche, te permites ablandarte por completo. No queda nada por hacer. Las rondas están hechas. Los guijarros están separados. El jarro está lleno. El libro de registro está escrito. La lámpara está encendida. El arrecife está respirando. La marea está cambiando. La cuidadora está en paz. Y tú también. Dejas que tus ojos se cierren dentro de la historia. Dejas que tus ojos se cierren donde tú estás. Dejas que los acordes redondos y bajos del arrecife suban a través del piso de cristal y a través de las plantas de tus pies y a través del largo y cálido recorrido de tu cuerpo. Dejas que la respiración entre los acordes se pose alrededor de ti como una mano suave. Dejas que el pequeño rasgueo seco del lápiz sobre el papel regrese a ti en el recuerdo, y el suave clic de los guijarros en el barro, y el cálido aroma a vainilla del aceite de la lámpara, y la deriva dulzona y salina del aire a través de las persianas de listones. Estas cosas te acompañarán ahora hacia el sueño. El arrecife seguirá respirando mientras duermes. La marea seguirá girando mientras duermes. La cuidadora estará sentada en su casa redonda con su taza de té, escuchando mientras duermes. Las cámaras un poco desafinadas esperarán con bondad mientras duermes. El mañana no tiene prisa. El mañana tiene todo el tiempo que necesita. Y tú estás a salvo aquí. Estás cálida y abrigado aquí. Estás sostenido en esta tranquila habitación redonda en el corazón de un arrecife que canta, bajo una manta suave que huele a cedro y a sal,
en la cálida luz dorada de una pequeña lámpara de vainilla, mientras el mar respira su lenta y larga canción a tu alrededor. Deja que los acordes te lleven ahora. Deja que los acordes suban y bajen, suben y bajan. La luz es suave, el agua es tibia, los guijarros duermen en su frasco, el libro de registro está cerrado, la lámpara está baja, los postigos están abiertos lo justo para dejar entrar el aire dulce y salado. El arrecife está respirando, el arrecife está respirando, tú estás respirando con él. Entra, sale, entra, sale. La sombra lenta de un pez se desliza por el suelo de cristal. Otra la sigue. El acorde sube, el acorde baja. El silencio entre uno y otro, el silencio entre uno y otro. La cuidadora cierra los ojos, tú cierras los tuyos. La lámpara está baja, la manta está tibia. Cedro, sal, vainilla. La llave de bronce reposa fresca en su cordón, el frasco de barro en su estante, el lápiz descansando sobre la mesa, el libro de registro cerrado, el arrecife cantando, cantando, más suave ahora, más suave. Estás a la deriva, a la deriva. El sueño se va alzando alrededor de ti, tibio como el mar. Déjalo, déjalo. Duerme bien, duerme bien, duerme. El acorde se eleva de nuevo, muy suavemente, en algún lugar muy por debajo del suelo. Una nota baja y suave del color del oro viejo, y luego una nota más suave por encima, y luego una nota más suave por encima de esa, y las tres notas se pliegan juntas como podrían plegarse tres manos en un regazo, y descansar. Sientes el descanso de ellas, sientes el acorde asentarse a lo largo de tu cuerpo, como se asienta un paño tibio, como se asienta una marea cuando ha subido por la playa hasta donde tenía intención de llegar. La cuidadora no se ha movido, su taza de té sigue tibia en sus manos. El vapor aún asciende en una cinta fina y lenta, retorciéndose una vez, retorciéndose otra, y disolviéndose en el aire dorado y suave de la habitación redonda. Ella todavía no se ha dormido, solo está descansando los ojos. Eso es lo que diría si alguien preguntara. Solo estoy descansando los ojos. Tú solo estás descansando los tuyos. La lámpara de vainilla sobre la mesa baja se ha consumido un poco, y su llama ahora no es más alta que la curva de una pequeña uña del pulgar. No parpadea, solo se mantiene en pie, solo entrega su pequeño dorado constante a la habitación, y la habitación lo recibe, y las paredes, esas paredes redondas de piedra pálida y madera pálida, sostienen el dorado con suavidad, como una palma ahuecada sostiene el agua. Una nota larga y lenta se eleva desde algún lugar bajo el suelo. No es fuerte. No te está pidiendo nada, es solo el arrecife respirando, como ha respirado durante muchísimo tiempo, como respirará durante muchísimo tiempo después de esta noche, y la noche siguiente, y la siguiente después de esa. No necesitas escuchar la nota se escucha a sí misma, la nota se escucha a sí misma, y tú solo estás aquí, tibio bajo la manta que huele a cedro, con el aire salado entrando por los postigos y la luz dorada de la lámpara sobre la pared redonda y las sombras lentas de los peces moviéndose por el suelo de cristal. Otra sombra se desliza, otra. No tienen prisa, nada aquí tiene prisa. Los peces se deslizan como se deslizan las hojas sobre el agua quieta, como se deslizan las nubes en una larga tarde de verano, como se desliza la respiración hacia afuera de un cuerpo dormido y de vuelta a un cuerpo dormido, una y otra vez, sin pensamiento, sin esfuerzo, sin fin. Entra, sale, entra, sale. En algún lugar sobre la habitación redonda, muy por encima, el cielo se ha vuelto de un azul más profundo. No puedes verlo,
No necesitas verlo, solo sabes que está allí, como sabes que el mar está allí, como sabes que la cuidadora está allí, como sabes que el pequeño frasco de barro con guijarros está allí en su estante, cada guijarro emparejado con la cámara que recuerda, cada guijarro durmiendo su propio pequeño sueño. Los guijarros están durmiendo, el lápiz está durmiendo, el libro de registro duerme con sus páginas cerradas, la llave de bronce en su cordón reposa fresca contra la madera de la mesa baja. Ella también está durmiendo a su manera, no el sueño de una cosa que sueña, sino el sueño de una cosa que espera, paciente, sin prisa, lista para mañana cuando mañana decida llegar. El mañana no tiene prisa. El arrecife no tiene prisa. Tú no tienes prisa. Una ola larga y lenta pasa por debajo del suelo, levantando la casa redonda el ancho de un dedo y bajándola otra vez, como un padre podría alzar un poco más a un niño dormido en sus brazos y luego acomodarlo de nuevo. La lámpara no parpadea, la taza de té no se derrama, los guijarros en su frasco ni siquiera chocan entre sí, solo suspiran a su manera de guijarros y continúan durmiendo. Tú suspiras, continúas durmiendo, o casi durmiendo, o flotando en ese lugar suave y tibio que es la tierra fronteriza del sueño, donde el cuerpo está suelto, y la mente está suelta, y el mundo está suelto, y a todo se le permite ser exactamente como es. El acorde se eleva de nuevo. Es la nota baja y dorada, y la nota más suave por encima, y la nota más suave por encima de esa. Las mismas tres, las mismas tres, las mismas tres, y vuelven a plegar sus manos, y descansan. Las sientes descansar. Sientes el descanso en tus hombros, y el descanso en tu mandíbula, y el descanso en el pequeño espacio entre tus cejas, y el descanso en tus manos que están plegadas en algún lugar tibio bajo la manta, así como las manos de la cuidadora están plegadas alrededor de su taza. Cedro, sal, vainilla, los tres olores de esta habitación, el olor de la manta, el olor del aire por los postigos, el olor de la pequeña lámpara, se trenzan suavemente y se vuelven un solo olor, el olor de este lugar, el olor que significa a salvo aquí, abrigado aquí, sostenido aquí, a salvo, abrigado, sostenido. La cuidadora inhala, exhala, el vapor de su taza asciende en su cinta delgada y se disuelve en el aire dorado. Sus ojos siguen cerrados, aún solo los está descansando. Los ha descansado así muchas noches, en esta misma silla, en esta misma habitación redonda, mientras el arrecife ha cantado su lenta y larga canción debajo de ella, y los peces se han deslizado, y la lámpara se ha consumido despacio. Ha hecho esto tantas veces que el hacerlo se ha pulido a sí mismo, como una piedra en el mar se pule a sí misma, como un mango de madera se pule a sí mismo bajo la presión paciente de una mano amable. Tú formas parte de esa lisura ahora. Perteneces a la habitación redonda, y la habitación redonda pertenece al arrecife, y el arrecife pertenece al mar, y el mar pertenece al lento girar del mundo, que es a su vez solo una cosa muy grande y silenciosa, girando en una muy grande y silenciosa oscuridad. Perteneces aquí. Una sombra lenta se desliza por el suelo de cristal, una forma larga y perezosa, quizá un pez más grande, quizá solo la sombra de un trozo de alga moviéndose en la corriente. No importa cuál sea, se mueve despacio, se mueve como se mueve todo aquí, cruza el suelo a su propio ritmo y desaparece más allá del borde, y otra forma la sigue, más pequeña, más lenta, y luego otra, más pequeña todavía, y entonces solo queda de nuevo el resplandor pálido del suelo, levemente verde, levemente azul, levemente dorado allí donde lo toca la luz de la lámpara.
Los colores son suaves. Los colores son callados. Los colores son los colores de un lugar que ha sido amable consigo mismo durante mucho, mucho tiempo. Dejas que tus ojos descansen en los colores. Dejas que tu respiración descanse en el acorde. Dejas que tu cuerpo descanse en la manta. Dejas que tu mente descanse donde quiera descansar. Quizá en la pequeña vasija de barro. Quizá en la llave de bronce. Quizá en el lápiz al borde del libro cerrado. Quizá en nada en absoluto. En el centro suave y vacío del cuarto, que es el centro más suave y más vacío, y que se alegra de sostener lo que tú deposites en él. Puedes dejar cosas en él. Puedes dejar allí el día. Puedes dejar la pequeña lista de cosas que casi recordaste hacer. Puedes dejar la pequeña lista de cosas que no terminaste del todo. Puedes dejarlas todas en el centro suave y vacío del cuarto redondo, donde la cuidadora las atenderá, o el arrecife las atenderá, o nadie las atenderá, y simplemente reposarán, como reposan los guijarros, como reposa el lápiz, como reposa la lámpara en su pequeño oro firme. Nada te necesita esta noche. Nada te necesita. El arrecife no te necesita. Respira por sí mismo. La marea no te necesita. Gira por sí misma. La cuidadora no te necesita. Descansa en su silla, su taza tibia entre las manos, los ojos cerrados, la respiración lenta. Estás libre de necesitar y libre de ser necesitado, solo por ahora, solo por este pequeño y suave bolsillo de tiempo dentro de la larga noche callada. Libre, libre. El acorde se eleva, el acorde cae. El silencio entre ambos es un silencio ancho y suave, como el silencio dentro de una concha cuando la acercas al oído, como el silencio dentro de unas manos ahuecadas, como el silencio dentro de una habitación con las contraventanas abiertas apenas lo justo. Descansas en el silencio. Una pequeña brisa entra por las contraventanas. Trae el olor del mar abierto, ese olor ancho y limpio a sal, ese olor de distancia y paciencia, ese olor que ha sido olor desde antes de que hubiera palabras para los olores. Cruza el cuarto muy suavemente, cruza tu rostro muy suavemente, no agita nada, solo pasa y se va, y la luz dorada de la lámpara se recoge de nuevo y se asienta. La brisa vuelve, más pequeña, y otra vez, más pequeña todavía. Y luego ya no vuelve, y el aire en el cuarto redondo es solo el aire cálido y dorado, y el olor a cedro, y el olor a sal, y el olor a vainilla, y el olor muy tenue del té en la taza de la cuidadora, que es un olor a hojas y agua tibia, y algo suave como miel, aunque no haya miel en él. Inspiras el aire, expiras el aire, dentro, fuera. Una nota larga y lenta se eleva bajo el suelo. Esta vez no es el acorde, es una sola nota, muy grave, del color de la madera pulida. Se eleva, se sostiene y se desvanece lentamente. Y donde se desvanece, comienza una nueva nota, un poco más alta, del color de la miel pálida. Y esa nota se sostiene y se desvanece lentamente, y donde se desvanece, comienza una tercera nota, más alta aún, del color de la paja suave, y esa nota se sostiene y se desvanece lentamente en el silencio. 3 notas, madera, miel, paja. El arrecife está tarareando para sí. Es la clase de tarareo que hace una persona cuando está hondamente dedicada a una pequeña tarea paciente, remendando una red, tal vez, o revolviendo una olla, o alisando un trozo de madera con el costado del pulgar. Es el tarareo de algo que está contento de estar haciendo lo que está haciendo. El arrecife está contento. Tú estás contento. La cuidadora está contenta. Contento es una palabra pequeña para una cosa grande, y la cosa grande está reunida alrededor de ti ahora, en la manta cálida,
en la luz dorada, en el aire salado, en las sombras lentas de los peces que cruzan el suelo, en el silencio entre las notas, en la respiración paciente del mar. Dejas que la cosa grande te sostenga. Dejas que te sostenga como te sostiene el cuarto redondo, y como el arrecife sostiene al cuarto redondo, y como el mar sostiene al arrecife, y como la noche sostiene al mar. Sostenido, sostenido. La lámpara se ha consumido un poco más. Su llama es más pequeña ahora, no más alta que la punta de un dedo. No titila, solo entrega su pequeño oro firme. Las sombras en el cuarto se han alargado, suaves y lentas. La forma de la cuidadora en su silla es más suave que antes, menos una forma y más una tierna reunión de oscuridad cálida, una tierna reunión de olor a cedro y olor a té y olor a la lana de su chal. Ella inspira, ella expira. Su respiración se ha vuelto lenta, como la tuya se ha vuelto lenta, como la respiración del arrecife se ha vuelto lenta, como todo en este cuarto redondo se ha vuelto lento, hasta que la lentitud es la única cosa verdadera, y el resto es solo la lentitud vestida con ropas suaves distintas. Lento, lento. Un guijarro en la vasija se mueve, solo un movimiento muy pequeño, el movimiento más pequeño posible, la clase de movimiento que hace una criatura dormida en su sueño. Los otros guijarros no se inmutan, la arcilla de la vasija no se inmuta, la repisa no se inmuta. El cuarto solo sigue siendo el cuarto, cálido y dorado y redondo, con su mesa baja y su libro cerrado y su lápiz en reposo, con sus contraventanas abiertas y su aire suave y salado, con su suelo de cristal donde las sombras se deslizan, con su acorde lento que sube y baja por debajo. El guijarro se asienta de nuevo, vuelve a su pequeño sueño. Tú vuelves al tuyo. Si has flotado hacia afuera, hacia el cuarto, hacia las paredes redondas, hacia las contraventanas, hacia la lámpara, puedes regresar flotando ahora. Puedes regresar flotando a la forma cálida de ti mismo bajo la manta. Puedes sentir el peso de la manta sobre tu pecho, su suave calor sobre tus hombros, su tierno asentarse a lo largo de tus brazos. Puedes sentir la almohada bajo tu cabeza, suave, amable, paciente. Puedes sentir la larga línea reposada de tu propio cuerpo, desde la coronilla hasta las plantas de los pies. Todo cálido, todo pesado, todo con permiso de descansar, con permiso de descansar. No tienes que hacer nada, no tienes que hacer nada, solo tienes que estar aquí, cálido bajo la manta, en el cuarto redondo, en el corazón del arrecife que canta, donde la lámpara está baja y el acorde sube y baja, y la cuidadora descansa los ojos. Aquí, el acorde se eleva, el acorde cae, el silencio entre ambos, el silencio entre medio es el silencio más largo hasta ahora. Se extiende, suave y ancho, y la habitación se extiende con él, y tú te extiendes con él, como se estira un gato dormido en un trozo de sol de la tarde, y luego se acomoda otra vez, más pequeño, más redondo, más hondo en el sueño. Te acomodas, te acomodas. Una nueva sombra se desliza por el suelo. Es redonda y lenta, como una pequeña medusa, derivando a su manera silenciosa. Cruza el suelo sin sonido, cruza el suelo sin prisa, cruza el suelo como si cruzar fuera lo único que hay que hacer en el mundo y tuviera todo el tiempo del mundo para hacerlo, y no hubiera otro suelo, y ningún otro cruce, y ningún otro en ninguna parte. Se desliza más allá del borde del vidrio y se va. Otra la sigue. Otra. Las medusas van a algún lugar que conocen. Han estado allí antes. Estarán allí otra vez. No necesitan que tú sepas dónde es. Solo derivan, y derivan, y derivan, a su manera suave,
redonda y paciente, bajo la habitación redonda, bajo los ojos en descanso de la cuidadora, bajo la suave luz dorada de la lámpara, bajo ti. Tú estás encima de la deriva. Tú estás dentro de la deriva. Tú eres la deriva. Suave, redonda, lenta. El acorde se eleva una vez más suave ahora que antes. Apenas un aliento de sí mismo, solo el recuerdo del acorde. La nota grave y dorada, la nota más suave por encima de ella, la nota más suave por encima de aquella. Cruzan las manos, descansan, descansan, descansan. La respiración de la cuidadora se ha vuelto muy callada. Casi no puedes oírla. Oyes el pequeño sonido suave de la lámpara, ese casi no sonido que hace una llama cuando está contenta. Oyes el muy débil movimiento del mar contra el exterior de la casa redonda, ese largo suspiro lento, ese largo suspiro lento. Oyes el silencio entre las notas, oyes tu propia respiración, lenta y tibia, moviéndose dentro y fuera de ti como una pequeña marea propia. Entra, sale, entra, sale. Tus manos están tibias, tus pies están tibios, tu pecho está tibio, tu rostro está suave, tu mandíbula está floja, tus ojos están pesados. El pequeño espacio entre tus cejas está liso. El pequeño espacio en la base de tu garganta está liso. El pequeño espacio en el centro de tu pecho está liso. Todos los pequeños espacios están lisos. Todos los pequeños espacios están abiertos. Todos los pequeños espacios están dejando que el oro tibio de la habitación entre y se quede. El oro tibio se queda en tus hombros y se queda en tus manos y se queda en tu pecho y se queda detrás de tus ojos y se queda en la coronilla de tu cabeza y se queda en las plantas de tus pies. Estás lleno de oro tibio. Eres oro tibio de un lado a otro. El arrecife canta en murmullo. El arrecife canta en murmullo. La cuidadora está descansando los ojos. La lámpara está baja. La manta es pesada y amable. Los postigos están abiertos lo justo. Los peces derivan. Las medusas derivan. El acorde cruza las manos. El silencio es ancho. El silencio es ancho. El sueño está subiendo a tu alrededor ahora, tibio como el mar, suave como la manta, dorado como la lámpara. No te jala, no te pide, solo sube, como sube una marea lenta contra el costado de una pequeña casa redonda, como sube el agua tibia alrededor del cuerpo en un baño tranquilo, como sube la tarde contra las ventanas de una habitación amable. Dejas que suba el sueño. Dejas que suba alrededor de tus pies. Dejas que suba alrededor de tus rodillas. Dejas que suba alrededor de tus caderas y de tu pecho y de tus hombros y de tu mandíbula y de la coronilla de tu cabeza. Dejas que suba por completo por encima de ti, suave y tibio y oscuro. Dejas que se cierre encima de ti, con dulzura, con dulzura. Estás bajo la suave oscuridad tibia del sueño ahora, como el arrecife está bajo la suave oscuridad tibia del mar, como la habitación redonda está bajo la suave oscuridad tibia de la noche, como la lámpara está bajo la suave oscuridad tibia de su propia pequeña llama. Sostenido, sostenido, a salvo, tibio, tibio. El acorde está tan callado ahora que apenas puedes oírlo. Es más un recuerdo que un sonido. Es el recuerdo de una nota grave y dorada, y el recuerdo de una nota más suave por encima de ella, y el recuerdo de una nota más suave por encima de aquella. No necesitas recordarlo. Se recuerda a sí mismo. El arrecife se recuerda a sí mismo. La cuidadora recuerda su taza, y su silla, y su chal, y su pequeña casa redonda, y el pequeño tarro de barro en su repisa, y el lápiz en reposo sobre la mesa, y la llave de bronce en su cordón. Lo recuerda todo,
con facilidad en su sueño, como tú recuerdas tu propia respiración en el tuyo. Entra, sale, entra, sale. La lámpara está baja. La lámpara está muy baja. No se está apagando. Arderá durante toda la noche. Arderá pequeña y paciente y dorada, y velará por la habitación redonda, y velará por la cuidadora, y velará por ti, y velará por las lentas sombras de los peces que derivan por el suelo de vidrio. Es una lámpara amable. Es una habitación amable. Es un arrecife amable. Es un mar amable. Es una noche amable. Tú estás dentro de toda la amabilidad. Estás dentro. Estás dentro. El acorde cruza las manos una última vez y descansa. El silencio es ancho. El silencio es ancho. El arrecife respira. El arrecife respira. Tú respiras con él. Tú respiras con él. Entra. Sale. Lento. Lento. Los peces derivan. Las medusas derivan. La lámpara arde baja y paciente y dorada. La manta está tibia. La almohada es amable. Los postigos están abiertos lo justo. Las piedrecitas duermen en su tarro. El lápiz duerme sobre la mesa. El libro de registro duerme con sus páginas cerradas. La llave de bronce duerme en su cordón. La cuidadora duerme en su silla, su taza tibia entre sus manos. Tú duermes. Tú duermes. Cedro, sal, vainilla, cedro, sal, vainilla. Los tres aromas se trenzan y se convierten en un solo aroma, y el solo aroma está a salvo aquí, a salvo aquí, a salvo aquí. El arrecife canta su lenta y larga canción, más suave ahora que antes, más suave que lo suave. Solo el aliento de una canción, solo la forma de una canción que el mar recuerda de hace mucho, mucho tiempo. Más suave, más suave. Estás derivando, estás derivando, derivando, derivando. La habitación redonda deriva con dulzura en el ancho silencio suave. El arrecife deriva con dulzura en el ancho silencio suave. El mar deriva con dulzura en el ancho silencio suave. La noche deriva con dulzura en el ancho silencio suave. Tú derivas con dulzura en el ancho silencio suave. Con dulzura, con dulzura. El mañana no tiene prisa. El mañana tiene todo el tiempo que necesita. El mañana vendrá, cuando venga, con su propia suave luz dorada, con su propio acorde lento, con su propia amabilidad callada. No tienes que encontrarte con él todavía. No tienes que encontrarte con él todavía. Solo tienes que descansar. Solo descansar. Solo descansar. La lámpara está baja. La manta está tibia. El arrecife canta en murmullo. La cuidadora está durmiendo. Tú estás durmiendo. Tú estás durmiendo. Suave, lento, cálido, dorado, seguro, acogido. El acorde reposa. El silencio es ancho. El silencio es ancho. Duerme bien. Duerme bien. Duerme profundo. Duerme largo. Duerme a través del lento girar de la noche. Duerme a través del lento girar de la marea. Duerme a través del lento girar del canto sereno del arrecife. Duerme, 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 duerme.